zaleng an tam lunglai ka phang nawk hlak. Hun le nihai liemin khawvel tuipuihai kan sin khawm, ka hmangaina inkieng zai reng naw ni, ka hringna hi chawkral sin khawm ka hmangai che. Sakhmel mawi ka thlir vel changin, nang ang renga hmangai ka la tawng naw. I kuoma um ka nuom, chel zing che ka nuom, sin khawm sira i mi lo hnawl el si. Hun le nihai liemin khawvel tuipuihai kan sin khawm, ka hmangaina inkieng zai reng naw ni, ka hringna hi chawkral sin khawm ka hmangai che. Ka phal naw che leng dang ṭang bel dingin, ka hlimna le lawmna i ni si. Sin khawm nang le run hmun a leng dun hi a rem thei si naw, khun a rel naw maw. Hun le nihai liemin khawvel tuipuihai kan sin khawm, ka hmangaina inkieng zai reng naw ni, ka hringna hi chawkral sin khawm ka hmangai che. Lungruka tu ai sam chang ni hin, ka thlang cheu di hmangai lam hlum hraw dingin. Sin khawm kan hlan naw che, kan hmangaina zaleng an tam lunglai ka phang nawk hlak. Hun le nihai liemin khawvel tuipuihai kan sin khawm, ka hmangaina inkieng zai reng naw ni, ka hringna hi chawkral sin khawm ka hmangai che. Hun le nihai liemin khawvel tuipuihai kan sin khawm, ka hmangaina inkieng zai reng naw ni, ka hringna hi chawkral sin khawm ka hmangai che. Ka hringna hi chawkral sin khawm ka hmangai che. Ka lawm e. min ṭhungtir phawt ro. Ka sukdik naw chu ring naw ro. Mihriemna dana ka famkim nawh. Zingkar ka tho thei nawh. Phone ka thaw pei nawh. In hminghai khawm ka hriet seng nawh. In hmelhai khawm kan chik seng nawh. Famkim nawna a sip ka nih. Ana chu hi lai hin Lala mi siem unla, sin ruok chu thawng ka tih. Mihai hmu thei khawpin, ram danghai hriet thei khawpin Lower Kharthawng hi ei siem tum a nih. Tuhin Jatinga vadung lei la kan ti a, an hril, an hril a, Jatinga vadung hi MoS-a um ta sa a nih. Ana chu ieng leia a ram mipui, a ram neituhaiin an thaw naw am a na? Pu Tinpau le voi khat Niranjan Hojai chairman a ni lai kan pan a, ei lei lak chunga hin kan pan a nih. Niranjan Hojai-in Amendu pan ro, Amendu member a nih tia, Amendu kuoma kan fe nawk a, Amendu-in list hung siem ro a ta, Pu Tinpau-in list tam tak a siem a, kan submit a nih. Khawm chun a la thawk naw nih. Council-a inthawka ei hmu dinga um hrim hrima percent le kut inrawlna nei nawng ka tih. Hi election-a ka ngir tum hi hausak tum ka ni nawh. A ram hi iengtin amani tak nangniin in mi hrietpui naw a chu, a pil hi ka hmangai a nih. A sunga umhai hi ka hmangai cheu a nih. In hmel ka hmu khawm hin ka hmangai cheu a nih. Amiruokchu ka hmangaina suklang dingin ka ngirhmun hin a la zir si naw a. Ei inhmangaina khawm thilpekin a zui naw chun ei hriet sawng ngai nawh. Damnaw khawm ei va ṭawngṭai pek a, damdawi man ding ei pek naw ni chun a sawt chuong naw nih. Hi lei hin damnaw inkan an ti hai khawm ka ta ding chun damnaw ṭhangpui leia tling ding a ni chun tling ngai nawng ka tih. Ka ngirhmunin a la zir nawh. Income nei ka ni nawh. Hmeithaiin naupan hi ka enkawl a. Thei le thei loin tuhin a upa lem. Ei thaw lai khan ka naupa chin lem hi pawl 6 a na, tuhin BA ta. Kan hnik tak tak ni naw sien la, a voi thumna dingin hun thlar ka naw ning a. Tum ka nei leia ka la hun thlar a nih. Ei biela hin hmusit ṭawngbau khawm ka dawng rawn el ta. An mi tina hai khawm ka hriet rawn. A chang chun ka ngaituo hlak a nih. Ka nauhai pahni chu ka enkawl thei an nawm. Hadam deuin. Ieng leia mi mi hmusit le mi dawr gawp dinga hi ka zun thlar kher kher am a na aw ka ti ni chun, mi keimattu hi thisen a nih. Chuleiin chun pu tieng miin mi ngai naw unla, in naunu, in unaunu, in nu, in pi angin mi ruot unla. Hi laia um a ṭul a ni chun hung um el ka tih. Amiruokchu hi lai ram ei dela development ei lak lut thei naw chun nangni ang angin ka hmangai lut lei cheuin nitin loa fe ve inla iem a hlawkna um a ta? Nangni ang angin thingphura nitin hung fepui lang cheu ieng am ei ramin hmasawnna hmu chuong ei ta? Hi laia in ka hung nei naw lei ringawt khan midang a mi ruot naw ro. Vawisuna hung khawmhai lem chu mi hmangaitu le mi lunginsiettu vawng in nih. Ana chu nangni a hi thu ṭha